Hey guys, welcome to our new video. So this time we're gonna talk about CSS variables. First things first, what is CSS variables? CSS variable, just like other programming languages, meron tayong tinatawag na variable kung saan pwede tayong mag-store ng data or any value sa loob ng isang variable. So ang variable ay isang container ng value o data. So, paano ba tayo gumawa ng CSS variable? And saan natin siya i-declare? So, i-declare natin siya sa root element ng document or web page natin. So, ano ba yung root element? So, type nyo muna semicolon, colon, and then root, and then curly brackets. So, dito, inside the brackets, inside this root element, dito tayo magde-declare ng variable. So how to declare a CSS variable? Just type hyphen and then any name na gusto natin sa variable. Like for example, BG color or dark color. Pwede rin any mema. So this time, walang tayo ng BG color stands for background color. And then, we have to assign a value. Let's say, a color of red. Right? So we have our first CSS variable. Next one, paano ba natin dyan gagamitin throughout our style sheet? Let's say, we just want to style our header and then we want to change its background color to red. So, pwede natin gawin yan. And then, we have to change also the background color of the navigation to red, and then, footer, also, gusto rin natin siyang gawing red. So guys, sa ganitong style, okay lang. Kasi, konti lang naman siya. Pero guys, how about kung sa isang page is gusto nating baguhin or gusto natin maging pare-parehas yung background color nila. And kapag gusto nating baguhin, halimbawa, gusto nating baguhin, gagawin natin blue. Ayaw na natin ng red. So, iisa-isahin pa natin siya. Ganito. So, hassle yun guys. So, kaya meron CS variable para mapadali yung trabaho natin sa pag-style. So, instead of making it or typing red, we just want to use our variable, which is BG color. So, how to use that? Just type var, and then parentheses, and then the variable we want to use. So, double hyphen, and then BG color. Lalabas naman yan. And then, alright. And then, ganun din gagawin natin dito. BG color. And then, so meron na tayong BG color, which is red. So, anytime na gusto nating baguhin yung color ng header, ng nav, and ng footer, iisang line. So, hindi na natin kailangan baguhin sila manually or isa-isa. We just wanted to change the one line here, which is the variable, and then set natin yung new value na gusto natin, which is blue. So this time, magagamit na natin siya. Hindi na tayo mahihirapan sa pag-style. Or let's say, gusto natin, meron tayong value na mahaba, which is a background color also. So, linear, meron din kasi yung background color na linear gradient. And then, 90 degree. And then, may mga color yan, cyan. Then, yellow. And then, ito guys, mahaba siya. So, instead of using it again and again, pwede natin siyang ilagay lang sa isang variable. So, punta natin dito sa ating ginawang web login form. So, dito tayo sa index.css, which is yung CSS nitong form na to. Alright. So, here, gumawa ko ng variable for background color, BG color, background color.
sa color na to. And then, the foreground color, FG color, for font colors. Siya yung mga color nito, yung color ng text, here, and then color nito ang input. Yan, so, yung mga color yan. So, gumawa ako ng variable, gumawa din ako ng variable for back shadow, here. Itong shadow niya, nakikita niyo. Ito rin yung inset, yung naka-inset. Ayan. And then, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko nagamit ng sobrang dali yung variable or kung paano ko na-change yung mga style na to. Like, for example, ayan. So, yung dark theme mode na yan, nagawa ko yan in just using CSS Variable. So, nabago ko lahat ng kulay niya in just one line of code. So, hindi ko muna tuturo kung paano yun. Naturo ko muna yung CSS Variable dito sa form na to. So, ang ginawa ko dyan guys, is sinet ko lahat ng element. So, sinet ko lahat ng element which is yung asterisk, meaning universal selector. And then, sinet ko yung color nila, yung color property into foreground color, which is yung dark na to, almost black. And then, sinet ko lahat ng background color ng mga element into white. So, lahat ng element na to is white, except for dito, background color na yan. Kasi binago ko talaga yan dito sa ito sa icon, ginawa ko siyang linear gradient. So, binago ko talaga yan guys, kasi gusto kong iba yan. And then, what I want you to learn is, if I want to make the background color dark, for example, babaguhin ko siya. Hindi ko na kailangan pumunta sa bawat element, like form, the head, and then this one, itong element na to, which is yung, ayan, yung input din, itong element na to. So, hindi ko na kailangan isa-isahin sila. Kasi, inassignan ko na sila ng background color, which is here. So, ayan. So, sabi ko kanina, lahat ng element, background color nila is ito, yung variable na to. Except for this one, kasi nga, binago ko sila dito. Ayan. So, kung gusto ko silang baguhin, dito lang ako pupunta. And then, ayaw ko na ng white. Halimbawa, gusto ko is yellow. And then, just saving it, nakikita nyo, lahat ng element is nagbago yung background color. So, balik lang muna natin. Then, let's say, gusto naman natin baguhin yung foreground color. Gusto natin gawing, imbis na black or dark gray, gusto natin gawing, halimbawa, is orange. So, in just one line of code, nabago ko yung color nito, and yung color nito, and yung color nito, input. So, naging orange. In just one line of code. Ito lang siya, yung variable. So, ganun ka-useful yung CSS variable, guys. Also, kapag meron kayong value na sobrang haba, like this one, it is a back shadow. You don't need to put this long text isa-isa doon sa element na gusto nyo lagyan. For example, this one, this element, may back shadow siya. Also, this one, ito rin, ito rin. So, instead of typing it manually, just assign the variable containing the value na gusto mo dun sa element na gusto mong paggamitan. Like this one, yung icon, this is the thin outset. So, ayan. So, ginamit ko yung thin outset, ito. And then yung thin inset, ito naman siya, dun sa input. Saan na ba yung input natin? Ito. So, back shadow, ayan. Yung thin inset. So, paano kung pare-pares lang sila guys, no? Itong element na to, ito, tsaka ito ng shadow. Kaya naman kapag binago ko itong thin inset, binago ko yung color nito, ginawa kong black. Ayan, so nabago ko siya guys, yung black na yan. So, alright guys, hopefully may natutunan kayo sa ating bagong video. And don't forget to subscribe
Kung may tanong kayo, comment lang kayo sa baba. And then, pwede rin kayong mag-message sa ating Facebook page. I will put it on the description, yung link ng page. Thank you guys, and I will see you in the next video. Goodbye!